Ambe gaawiin ninondi ombiyaasii. Bizaan gikinoo'amawizin. Ge-onidoon gegoo nizhising da-nendam. Bekaa gimiikoon dash. Aapiji dash indogiwaadendaawis. A'aw dash imaa gaa-binaadiyan, gaa-niiko imaa indobimaasii da-gakaabawedinini. Gaa-niibagiin gidaa-asinoon, Darlene. Azaam giimoo-zhichige. Aapiji ginabizhegong imaa makaade-doodam. Mii zhayi. Megwaa indawiwayise, ginonde-wiij'abimosem ezhi-zhaabikeshiigamigong. Gigii-ganawaabaminaan miinawaa. Ninagajitoon nawaj ikwe-ayaan. Oo, bisa giminwaadis. Gegichinaw ina wii-zhaayin imaa biindakog aapiji go waasiiye zaayigendaagwad. Gaan gegoo imaa ji-godaman, giganaadamoon. Gegoo izhiseg. Gagii-baajini dibaajimowinan. Oo, ashi dagindawigizoon gide. Geget, niminwaadis ge. Miinawaa ge. Giga-mino-pagosdagoo. Omaa biidoon iye, iwe go dabaziin na? Gigii-giiwaanim odaw. Ganabaj bangiis eta gizaage. Ha, ginaakwegong dewe'idaagoo gininiwag. Aapiji go giwaadendaagos, gaa-onji-gikendaanan ina gidaa-bikwaanan. Gigii-giiwaanim ina minwendaman niwaabikwewin. Enh, enh, jibwaa-mesh gajisiyaan, gigii-nendam ina gii-onji-niigaaniyan. Ashi gagii-binesh, indagwaakwaakineg wii-gikendaan. Aapiji gichi-nendiz, ambe indizhi-niinzoongaadiz. Gigii-nendam zheniminaan, ambe geyaamin, meyaash ezhichigeyaan. Aamizhigong ga-meshkwajiipikaan igo izhi-onishing. Yaay. A'aw go niidog ji-minikwaan, dagwaamokawaakenzi. Miigwan gabiiyaa zhigeniyaab. Wewiib, Dipper, zhemaag.